told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but... Amigos, hoy propicio el tema que vamos a conversar y es acerca de la tos. En este tiempo donde predominan los virus, las pestes por todo lado, ahorita hay muchos virus, muchas enfermedades que tienen que ver con el tracto respiratorio, con el sistema respiratorio, pues cabe destacar dos plantas muy conocidas por todos que pueden ayudarnos muchísimo para aliviar estos problemas de la tos, y que se destacan principalmente la menta y también el eucalipto. Plantas, especialmente eucalipto, que lo conocí desde muy niño, en Sogamoso, en la parte de Boyacá, se da muchísimo, hay muchísimos eucaliptos, y pues desde pequeños mi mamá utilizaba esta planta para cuando había problemas de tos. Y la menta, pues no muy conocida por nosotros también, pero también se da en muchas partes y se puede conseguir. Ambas son excelentes para el tratamiento de diversas afecciones del tracto respiratorio y poseen propiedades antitusivas, expectorantes, antisépticas. ¿Y cuál es la mejor forma de aprovechar sus beneficios? Es haciendo vaporizaciones de menta y eucalipto, ya que al inhalar el vapor, entonces con agua caliente se emana de allí. Ese vapor favorece la apertura de las fosas nasales, la apertura de la respiración y reduce sustancialmente el problema de la tos, que es tan molesto especialmente en las noches. Entonces esta es como el abrebocas de lo que vamos a conversar. Otro también muy bueno, antiséptico y además calmante de la tos, es el tomillo. Es un antiséptico bien interesante en infecciones del pecho, infecciones de la garganta y en casos de mucosidad severa, cuando hay bastante flema. Es un expectorante natural que calma la tos. Se puede utilizar de diferentes maneras. La primera sería en preparar una infusión de tomillo, agregar 2 cucharadas de esta planta fresca en una taza de agua hirviendo para hacer la infusión, y cuando ya está lista vamos a añadir una cucharada de miel de abeja, pero ojalá sea pura. Por otro lado, podemos decir que podemos utilizar vaporizaciones del mismo tomillo siguiendo el mismo procedimiento del eucalipto y la menta, ¿no? Vamos a utilizar un recipiente y así como aplicamos la menta y el eucalipto, también podemos hacer lo mismo con el tomillo. Entonces hacemos la vaporización y el agua, punto de ebullición, nos cubrimos la parte de la cara, tampoco que nos vaya a quemar el vapor, pero sí que podamos inhalar el vapor que ha quedado allí. Lo podemos de pronto con un trapito sacarlo para que se forme el vapor y lo podamos aspirar. Esto nos va a ayudar muchísimo. Es importante saber que el tomillo está contraindicado en algunos casos. Por ejemplo, si hay problemas digestivos, úlceras estomacales, gastritis o colon irritable o estreñimiento, entonces se puede dar
alguna hipersensibilidad en estos casos. No es recomendable usarlo, así es de que. Otro importantísimo, llamémoslo así, un rizoma o una raíz, es la raíz de jengibre. La raíz de jengibre es otro perfecto amigo cuando se presentan problemas de esta índole, con tos, porque la raíz de jengibre ayuda a eliminar la mucosidad o la flema. Es perfecto en casos de tos con flema, ¿no? Con esputo. Y sus propiedades antivirales y bacterianas permiten luchar contra aquellos microorganismos que causan la tos acompañada de flema. ¿Ok? Entonces vamos a utilizar el jengibre también. ¿Cómo podemos utilizar el jengibre? La raíz. Vamos a preparar un jarabe casero. En un contenido anterior yo les enseñé un jarabe especial para la tos. Espero que también tomen apunte para este. Se utiliza la raíz de jengibre. Vamos a utilizar 2 limones, una cucharada de miel. Vamos a mezclar todos los ingredientes hasta que formemos algo homogéneo. Lo vamos a introducir en una botella de boca ancha, ojalá, de cristal, y vamos a tomar una cucharada de este preparado unas 3 veces al día, y en la noche antes de acostarse tomarse otra cucharada. Puede ayudarnos muchísimo también cuando se presente una situación con tos y flema, en este caso. El consumo de jengibre también está contraindicado. Hay que tener en cuenta que cuando las personas tienen problemas digestivos, cálculos biliares o que son hipertensos, entonces deben o que estén tomando de pronto medicamentos anticoagulantes para la diabetes, o durante el embarazo, durante la mujer esté dando de mamar o esté en tiempo de lactancia, no es recomendable el consumo del jengibre. Entonces, estas son como algunas raíces. Otra forma también importante para eliminar la tos, en este caso no con flema, sino una tos seca, es utilizar el anís, la manzanilla y el clavo de olor. Esa combinación de esas 3 hierbas, esas 3 plantas, sirve para calmar la tos seca. Y es un remedio natural muy utilizado por mucho tiempo atrás. Se prepara un jarabe casero elaborado a base de estas 3 plantas: el clavo, la manzanilla y el anís. ¿Cómo lo vamos a preparar? Vamos a hacer una infusión de manzanilla, la vamos a hervir y añadir el anís y los clavos más adelante. Dejar unos 10 minutos que hierva y absorba los nutrientes de esas plantas, y lo vamos a dejar reposar durante 5 minutos. Vamos a colarlo y añadimos unas cucharadas de miel, 2-3 cucharadas de miel. Le agregamos el zumo de 4 limones y vamos a tomar 2 cucharadas de este jarabe, que es un antitusivo especial, y va a notar la mejoría sustancial en estos casos. Entonces, estos son los consejos que estamos dando en el día de hoy para aquellas personas que están sufriendo de tos en estos tiempos tan críticos y difíciles que están ocurriendo, tantas virus y tantas cosas con la tos, asociado con la tos. Entonces es importante utilizar estas plantas para aliviar todos estos problemas. Basta recordarles que nuestro canal Salud y Bienestar Natural ya tiene más de 1120 seguidores. Es un canal relativamente nuevo. Esperamos el apoyo de ustedes para que también se suscriban, compartan estos videos, porque alguien en alguna parte del mundo, alguien de habla hispana, está necesitando esta información. Porque a veces, muchas veces porque no hay con qué ir a una droguería a comprar un antitusivo, un expectorante, o otras veces porque no hay acceso
de transporte para ir a buscar. Muchas veces estamos en el campo o es difícil el acceso a una droguería, a un sitio donde puedan conseguir un antitusivo químico. Entonces estos son remedios caseros que los puede conseguir en la huerta de su casa y que les pueden ayudar muchísimo a solucionar todos aquellos problemas de tos o problemas que se presentan por estos virus que en estos tiempos se están dando casi que en todo el mundo. Entonces, para todos los amigos, un saludo para los mexicanos, para los nicaragüenses, panameños, hondureños, de todas partes nos escriben, se comunican con nosotros por el TikTok, por el Kuwait, por todas estas plataformas que estamos utilizando últimamente para darnos a conocer. Estamos en Yopal, Casanare, para las personas que estén cerca, Bogotá, Sogamoso, Boyacá, por ejemplo, o los municipios aledaños a Yopal, Casanare. Nosotros estamos en Yopal, estamos ubicados en el barrio Los Helechos de Yopal. Aquí vamos a dejarles como el link de del WhatsApp, el enlace de Instagram donde estamos como Salud y Bienestar Naturalmente, la fanpage de Facebook que también es Salud y Bienestar Natural, y el grupo Herbario Internacional, donde ya somos más de 300 miembros. Espero que ustedes también no solamente se suscriban a este canal, sino que también nos sigan, formen parte de este grupo Herbario Internacional de Facebook, y la fanpage de Facebook Salud y Bienestar Natural. Entonces síganos por ahí, por todos esos medios. Más adelante estaremos dando algunos regalos, obviamente no de dinero porque no, pero sí podemos enviarles medicinas. Solamente ustedes lo que tienen que hacer es pagar el envío a sus diferentes lugares dentro de Colombia. Obviamente por ahora tenemos la capacidad de poder ayudar gente de Colombia en lo que tiene que ver con el vino rompecálculos, un vino especial que disuelve o pulveriza los cálculos dentro del riñón, evitando así el dolor o la obstrucción cuando estos empiezan a salir por la vía urinaria. Entonces este vino rompecá, ese es el nombre de este vino, o rompecálculos, es especial para eliminar, pero pulveriza los cálculos dentro del riñón sin importar el tamaño que tenga. Y este vino lo distribuimos a nivel nacional, por ahora a nivel nacional, a nivel Colombia. Las personas que estén sufriendo de cálculos, no duden, porque este producto es excelente para estos problemas. Tenemos también las gotas oftálmicas Sucotrin. Ya afortunadamente nuestra marca está amparada a nivel internacional por la WOMPI, Organización Mundial para la Propiedad Intelectual, y también tenemos en diferentes partes, en Perú, Ecuador, Venezuela, y en Estados Unidos tenemos una persona que nos distribuye en Miami. Así es de que aquí van a quedar los enlaces del WhatsApp, los que quieran hacer algún pedido o tienen alguna pregunta. También hagan sus comentarios aquí abajo en la descripción, hagan sus comentarios en este video, para que si de pronto necesitan alguna asesoría o alguna información, con muchísimo gusto estamos para atenderles. Que Dios los bendiga y hasta la próxima entrega de Salud y Bienestar Natural.